মুকলি পোহনীয়া সম্বৰ্ধনা আপোনালোকক জনাইছোঁ। লগতে সেৱা দলৰ প্ৰেচিডেণ্ট ইমৰান হুছেইন, general secretary Imran হুছেইন, মই তেওঁক এখনি পোহনীয়া সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ গোপাল শৰ্মা, মই তেওঁক এখনি পোহনীয়া সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ জনাইছোঁ। আৰু আজি আমাৰ মাজত উপস্থিত আছে তেৰণপি, মই তেওঁকো এখনি পোহনীয়া সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ অনুৰোধ জনাইছোঁ। লগতে অট'নমাছ কাউন্সিলৰ এক্স EM আৰু বিজেপিৰ সদস্য, তেওঁ বিজেপিৰ পৰা আহিছে, তেখেতৰ নাম হৈছে ভূপেন হাছলু, তেওঁ ধনশিৰিৰ। ছাৰ, এফালে চাই দিয়ক। তেখেতৰ অঞ্চলত আহি সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ মই অনুৰোধ জনাইছোঁ। লগতে APCC সাধাৰণ সম্পাদক ইয়াৰ মাজত উপস্থিত আছে। April. BJP pen cholo. BJP pen chodet pen pini formally Congress along join lo. Kopi ning chethe kave ajoksi? Hadak abang ke khei kephlak, dhormo pen kephlak alam dokok. Amat itum la dhormo pen kephlak pen loksi Hindustan Pakistan na keman nanglo. Ansose kephlak tu nanglang ma. Lapen kaprek kaprek adhormo, kaprek kaprek akhei atum aphan lason pini divide and rule policy pen kevan non itum Karbi Anglong ta angbong ta penang an kevan dolo. Lasi lahei non apor kedo ahut protect dunde pulote mo methang angbong hurchu dun na. Lahai alam ta do. Lapen ning koi dolo. Lapen BJP along abang ke senior atum kedodun ale ave. Rajen Gohai aphan ta panungkuklo. Romen Deka aphan ta panungkuklo. Lapen aphrang ke Ranjit Dutta aphan ta montri kepipon lang non boi ke la aphan ta dojoilo. Senior atum ke hadak kedodun ale ave. Kane sir, non na. Keponlo. Lake Rajnath Singh ta chaklo. Dokmoka along neli MP kethur ahut, tata aphi kedam abang ke nangchingki kedetlo. Batai batai pini pulo. Aphi abang lapu pini Rahul Gandhi ta nangji tekanglo. Lata non aphi party hailo, lote itum kachingki avarsai ke bang open nangbipi-etlo. Aphrang nangji-etlo. Lapen chepaduk pame pen party kepahailo pulote itum ta bor-i ponji. Methang aphanlo lake. Kabor-i ta methang aphan. Lasi non het neli speech along ta pulo. Autonomous state kepilok abang ke Assam kethak kali. State within state. Laso abang ke ning chibi pon thak. Hala joma ning chibi ponlo. Sir, isi alam arju tu la, la nani son BJP pen Congress abang hedi. Lason thak kita itu dobom lam ba. Bolo non ke jethan nangnelo. Mane abang ke di. Mane ya non arpu dobom atum ta jogajog ke dolo. Jethan nanglo halatum aphan siksak ponte. Si kelut dun la. Neli lahei ke non ke matha thepin la. Sir, tangte non kedobom a-CM Tuliram Ronghang aphan nangji puji dun. La kepuji mane non nangpenjirpo, Assam Chief Minister dolo. Korte te se jara atum jehanglo. Pulote keklem nangji dopiklang. Atumi ason sonsi central government a-scheme, Tarun Gogoi ahut ke ketiyar tekang a-scheme, CM kedo ahut ketiyar tekang a-scheme, amuka kepider. Ar neli Congress lutpo punji ni atumi vangserak ma na announce tekang. Atum ke dam nangpo. Ar dam nangpo hadak, humri dam nangpo. Kopima ahoi adui kedo atum akesung, akeboi kedo ma. Koson akesung krong ma, kosonsi ke-solve nangji ma lahai ke. Hala si mo pen neli pini alam abang nangthanlo. Hadak abang ke itum give and take policy. Dispur ajo alongle Assam along nangpekpo. Lapu Block 1, Block 2 apirthe ke nangtum aphan nangpekpo pu. Arlo secret pini neli ahok ne nahok ne chinine. Seta arjudun long lason. Non ke bang ke election ke Congress ke highest chances to. Hangji, hangji, hangji. Anuttin ta ekdom kam keklem abeje paduk nangpo je pelang po. Ini nangpo. Kadokave, sabso sacrifice do nangpo. Em kami pulote. Karbi Anglong arat atum anon.